Kerido siudadanonan, ta un plaser pa mi yega serka boso awe ku un mensahe di gran importansia den kuadro di Dia Internashonal di Hende Muhé. E aña aki e mensahe ta pa nos aselerá akshonnan pa perkurá pa tur hende muhé i mucha muhé tin derechi, igualdat i ser empoderá. Alabes ta kumpli 30 aña di eksistensia di e Deklarashon di Beijing, kual ta un plan di akshon di diferente pais pa promové igualdat di género, esta igualdat entre hòmber i muhé. Nos por ta sumamente orguyoso ku Kòrsou a konosé i tin hende muhé influyente den gobernashon, pero tambe den otro sektornan riba nos isla. Nos por ta orguyoso tambe di legislashon i maneho ku ta benefisiá i por protehá e hende muhé. Komo isla nos por bisa na bos haltu ku ta normal pa hende muhé ta na kabes di kualke organisashon, kompania òf responsabel pa su propio pan pa medio di su mes negoshi. Apesar di e privilegio di ta biba riba un isla ku ta respetá igualdat di género, nos no mester pèrdè for di bista lokual ta pasando mundialmente, kaminda e igualdat aki no ta wòrdu apliká. Hustamente esaki mester mantené nos skèrpi riba e tema aki i no balotá na situashonnan ku por trese esaki na peliger, manera por ehèmpel abuso doméstiko. No mester pèrdè for di bista e tendensia fuerte di último añanan kaminda e hende muhé ta keda mas i mas mirá únikamente pa e parti físiko. Awe, selebrando Dia Internashonal di Hende Muhé, nos ta reflehá riba e poder, resilensia i impakto di hende muhé den nos sosiedat. Tambe riba e importansha di empoderá i ser solidario ku otro. Esaki ta nifiká ku nos no ta den kompetensia ku otro. Na momento ku un ruman muhé di nos kai, nos ta tene su man, yud'é lanta i sigui kaminda huntu, kara na laira. Laga pa ta bo talentonan, konosementu i kontenido sobresalí. Nos hende muhénan ta e arkitektonan di futuro, formando generashonnan pa medio di amor, sabiduria i forsa. Den nos ròl komo mayor, nos tin un influensha profundo riba e balornan, ambishonnan i karakter di nos yunan. Ku otro palabra, nos futuro. Spesialmente den nos sosiedat kaminda hopi kas tin un mama soltero na kabes, nos mester rekonosé e peso di e responsabilidat aki. Ta nos deber komo gobièrnu pa perkurá pa e hende muhé sinti su mes sostené i empoderá pa kumpli ku e ròl esensial aki. P'esei nos di Ministerio di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar ta komprometí ku inisiativanan ku ta empoderá hende muhé den su ròl di guiadó. Nos ta rekonosé ku maternidat ta un di e ròlnan mas difísil, pero gratifikante ku un hende muhé por tin. Dor di ekipá nos hende muhénan ku e rekursonan, sosten i oportunidatnan ku nan mester di un forma mas rápido i alabes duradero, nos no ta djis fortalesé famianan, nos ta poniendo e fundeshi pa un futuro mas hustu kaminda e retonan relashoná ku género ku nos por ta enfrentando awe por sigui disminuí den un forma mas lihe. Na nos hende hòmbernan, kòrda ku nos mester di boso i ta konta ku boso sosten i e brasa fuerte. Awe mi ke honra i felisitá tur hende muhé pa e ròl sumamente balioso ku nos tin den forma e futuro ku nos tur ta aspirá na dje. Pabien riba Dia Internashonal di Hende Muhé!